Uwẹ rre palm wine. Wẹ ma wẹ si. E palm wine gha gbe, see, e dey palm wine. E palm wine gha gbe David. Okuo la wọ, wa wẹ palm wine. E David, uwẹ wẹ palm wine. E palm wine gha gbe, wẹ palm wine gha gbe wa. E David, uwẹ wẹ palm wine. Okuo wẹ gbe de na. So my people, na this one be the David. So now, in short, now they see this picture, we might bring another picture with it. Because e palm wine one, Adiẹmwa. Na she be, na him be this one. E David na zua. Ne kia ghi winna na wa, ẹwe ne ọ lọmwa rre, ne ogun gberra gbe iyuẹ vbe kene u rhirhi a ye. E David, a gbe suẹn mu iyuẹ ladian, a wa bi iyuẹ vbe owiẹ, a wa bi iyuẹ vbe avan. E David na zua, ghe, a wẹ kia ghi winna. A wa dẹkia, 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 dẹkia. A wa rre 2 hours dẹkia, ekia dan ne u mu adiagbọn. Okay, let's go. David, listen to wetin Mama Lizzy K send for you. Before, ọ ta rre, wẹ a godfather, ọ ma godfather ne ọ ho owa khin, godfather ne ọ zua, godfather ne ọ ma tie a do owa ẹre, godfather ne ọ ho owa, ne ọ lieke yọ. Okay, my brother. Owa. So my people, I wan play the message wey Lizzy K send for David. This one be David Omobebo ex-husband. Na him be this one so. Make I play am for una. Make I play am. Una dey listen o, the message wey he send for am. I wan play so. Very useless man. Ẹwe, owan, mẹ, mẹ, mẹ. Na una dey see so. Mẹ, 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 mẹ. Wa gbe o. Ẹwe. My people, una listen. E video na, I wẹ ne u ya rhie sound warning gie David. Evbare kẹ ne Friday ne ọ ye David rhie uvbi ẹvbo ebo ne ovbi okuọn ghae. Wẹ do ye video na ya rhie sound warning guẹ. Because I ma kpolo ne ọ sẹ ugbo wẹ David. Ọ ma kan mwẹ kan wẹ. Ẹ mu okhuo yẹn wẹ wa rre. Wẹ tobọ wẹ tama, wẹ tobọ wẹ ta, wẹ gualọ okhuo na wẹ ne ọ kpa ye owa wẹ rre. And lẹ avbe sẹ evba, wẹ ka tie police ne okhuo na. I ma wẹ dẹ ma vbe okhuo na dẹ, ẹvbo ebo na miẹn uwa eva. Different way ya wa, I ma wẹ through Ellen, I ma Ellen through wẹ. I vbe ni do tama wẹ, ni do rhie warning guẹ right now. Esther, wẹ gbe ladian tie ẹbọ mẹ. Because I ya tie ẹbọ, ya mu ẹbọ gbe. I ma sẹ ne emwa kpakpa ye ẹbọ ni tie. I ta emwa ne ọ ba mwẹ oghe, ẹ i mu ẹbọ gbe. Keke emwa ne ọ mu gian social media, ẹ i mu ẹbọ gbe. Do wẹ rre usẹ ọmwa ne ọ ta ẹmwẹ ni lele mwẹ. Ọ wa ya rre usẹ ọmwa ne ọ ta ẹmwẹ ni lele mwẹ, wa na zẹ ẹbọ ni, ọni ma kan mwẹ. But right now, ma ọni e tie ẹbọ nuẹn na. Take time. Tama Esther, u nọ stop ne ọ tie ẹbọ, but wẹ gbe tie ẹbọ mẹ, mẹ i tama uwẹ na. Ya mu ẹbọ ni gbo, ya tie ẹbọ ni nuẹn. Ya ke egbe wẹ kpa, I la egbe iye mu yi. Ya ke egbe iye mu yi kpa, I la egbe Norma. Ya ke egbe Norma kpa, I la egbe Nosas. Ya ke egbe Nosas kpa, I la egbe Mary. Ya ke egbe Mary kpa, I la egbe Michael. Ya ke egbe Michael kpa, I la egbe iwẹ. Mẹ wan David. E Friday, evba ẹkẹ, ọghe ovbi ẹkẹ, ọghe ovbi ọmwa a ya na. A do miẹn wẹ ma jọ wẹ ni wẹ, u ya iso sẹ ka vbe ẹvbo ebo. I'm telling you right now. Esther wẹ gbe ladian, because mẹ i wẹ Esther vbene wẹ i wi mẹ. Ọ wẹ gbe ladian tie ẹbọ mẹ, because ma kpolo ne ọ sẹ ugbo Esther, wẹ mu mwẹ gie Esther. Wẹ David ọ mu mwẹ gie Esther. Esther wẹ gbe ladian tie ẹbọ mẹ, ẹbọ ni te iran tie nuẹn. Times 100. A te iran mu ogun gbuẹ. Ẹ ogun ọkpa, iran gha, ugbe iran gha gbe yọ wọ every day. Ya la egbe to ya fẹfẹfẹ ya mu ẹbọ gbe, ọ ma kan mwẹ, ọ ma ru wa tama ne ọ mwẹ wan egbe, ọ ma kan mwẹ kan wẹ. Na do mẹ, eni ẹ vbe gbe uwa, isuan gbele ya ladian. Yes. Isuan gbele ya ladian, eni ẹ vbe gbe uwa. Isuan gbele ya ladian. I am telling you now. First warning na khin na. You understand? Tama Esther wẹ ne ọ mwẹ wan vbe egbe mwẹ. Tama Esther wẹ ne ghẹ tie ẹbọ mẹ, because I wa ẹre. I wa ẹre. Vbene wẹ i wi mẹ, erha mẹ i wẹ Esther. Esther wẹ gbe ladian tie ẹbọ mẹ one more time. Ẹbọ ne ya ke egbe, otuẹn ne ọ diọn suẹn. Ya dẹ vbe egbe ne Alagbodẹ. Ya sẹ egbe wẹ, everybody will collect. Igho rọrọrọ. Saga igho rọrọrọ. Fẹfẹ yan hẹ mẹ. Ẹ bọ koko ewọ guare. Ẹ vbe igho rọrọrọ. Ogun gbazian. Because emwi fẹfẹfẹ ne u ta vbe egbe ọtuẹn do gbele ya ladian. Iye. Kẹgbe nọ ma. Iye. Egbe ọtuẹn. Emwi iran nọ ta, everything go fall la. Lare. I ka ta wo, amen, o danu. I ka, o, is a problem, eh? Ọ ya lẹ corner. We go hear everything. Esther, we gbe. If I hear, mention Lady K again for your mouth, everywhere go scatter. Baby Elifa, if you know say you no dey fear, mention Lady K again for your mouth. Everywhere go raw, raw, raw. The priest dey here. They are not hearing me. They are not hearing me. They are not hearing me, Rema. They are not hearing me, Rema. Wa ti gbe mwa, I will not die. Wa ti gbe mwa. Edo, they are not hearing me. Irema, Irema, they will hear me. They will hear me. They will hear me. My people, let's go. Tama Esther wẹ ne ọ mwẹ ẹwaẹn vbe egbe mwẹ. Tama Esther wẹ ne ghẹ tie ẹbọ mẹ, 'cause I wa ẹre. I wa ẹre. Vbene uwẹ i wu imẹ, erha imẹ i wu Esther. Esther wẹ ne egbe ladian tie ẹbọ mẹ one more time. Ẹbọ ne ya kegbe, otuẹn ne ọ diọn suẹn. Ya ẹdẹ vbe egbe ne Alagbodẹ. Ya sẹ egbe wẹ, everybody will collect. 'Cause mẹ i wu iran, wa ma tama ever since. Wa, etuẹn ya fẹfẹfẹ iran hẹ mwẹ. Ẹbọ koko ewọ guare. Imẹ ọghe ne u tama etuẹn. Because emwi fẹfẹfẹ ne u ta vbe egbe ọtuẹn do gbele ya ladian. Iye. Kegbe nọ ma, iye, kegbe nọ Sas, iye, kegbe nene Michael, iye, kegbe nene Yemuji do gbele ya ladian. My head. Kegbe nene Mary do gbele ya ladian. Iye. I'm telling you, iye, first warning na kina. Iye. Ne wa vbe egbe mwẹ. Iye. Ne wa vbe egbe mwẹ. Everywhere wan scatter. Mo gba wẹ, etuẹn ma gba wẹ, iran ma rẹn wẹ, mo gba wẹ. Everywhere wan scatter. Understand? Take time. Yeah, I'm telling you. Everywhere wan rọ, rọ, rọ. This is the first warning here they go now. Ọ vbe tie ẹbọ mẹ. Social media. Kevbe egbe etuẹn ke, every which one. I'm telling you. Iye. My people, everywhere wan scatter. If Esther know say he like this man dignity. If Esther, Jerry, we are here, wa ona ye yo okpia na. We wan hear say make Esther Kpomo insult Lady K again. They are not hearing me. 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 I say, the emoti na la na, e go rọ, rọ, rọ. If you no get data, na you know. This motor went so. If you no get data, na you know. If you no dey follow us, na you know. Na you know. Everywhere go rọ, rọ, rọ. Ah, wa bi je sa le imi. Esther, since you have been insulting Lady K, a ma gu ẹre guan. A ma gu ẹre guan. Ọ ghe wẹ gie. A ma gu ẹre guan. Esther, you have been insulting Lady K. U talọ oghe ye egbe do ghe ne u ma talọ. A miẹn oghe ne u ma ta, still yet, u ye ru yan. Now, they don give you warning now. Warning. From today now, if you know say you no dey fear, on video now, make start to dey insult Lady K. I say everywhere go rọ, rọ, rọ. E David, a khian gha snap e David lele ya. Ẹghẹ de, uwe shop iran gha video, uwe shop. E David, uwe shop uwẹ, a mu video da wẹ uwe shop. Wẹ? Wẹ? Wẹ a ghe nọ sunda. I say inside your shop or set uwe shop uwẹ, a mu video da wẹ. You never see anything. Avbe stand wẹ ghe na, vbene a ke oni a gbe career. And a career ni iran moto egbe, ẹ na ta sẹ. A career uwẹ nọ ke, here nọ i ke ni, ọkpẹ ni a ke oni a gbe career ni. And they will finish that career. My people, una listen to audio na. Audio wey sound well. This one na sad warning. Last on, this is the last warning on the star. Last warning. Kegbe nene Yemuji do gbele ya ladian. Kegbe nene Mary do gbele ya ladian. I'm telling you, first warning na kina. Ne wa vbe egbe mwẹ. Ne wa vbe egbe mwẹ. Mo gba wẹ, etuẹn ma gba wẹ, iran ma rẹn wẹ, mo rẹn wẹ, mo gba wẹ. You understand? Take time. I'm telling you, tama Esther wẹ ne ghẹ tie ẹbọ mẹ. This is the first warning here they go now. Ọ wẹ egbe tie ẹbọ mẹ. Emwi vbe egbe do gbele ya ladian. Kevbe egbe etuẹn ke, every which one. I'm telling you. And I'm telling you, I know I'm quiet. Ever since, ima ni ladian, ima ni gu uwa guan. Ima ni gu uwa guan, I know why I quiet. Since uma ru tie keta wẹ ne ọ la owa. Uma ru tie keta wẹ ne ọ la owa. Esther wẹ egbe tie ẹbọ mẹ. Ẹbọ ni te iran mu egbe, iran mu egbe family wẹ. I gie uwa ya fẹfẹfẹ, ẹbọ ni iran la. I am telling you now. I am telling you. And uwẹ te wẹ vbe rhọkpa rhọkpa. Uwẹ ẹmẹ, you can't do more than a dead rat. You know. Okay. That's our Lady K. Na him send message so Lizzy K. Na dey see am so Lizzy K of Benjo. He was former goddaughter to this woman, to this man. He thought this man was a nice person. He no know that this man is a pretender. Whether na this man even dey sell Lizzy K out, am I was again. I was again. Whether na this man even go sell Lizzy K out, am I not here easy? Any cow here? Any cow is not sleeping. My people, make una listen to upon all this atrocity wey Esther tell this woman. Esther still dey do, dey do. Upon all this atrocity wey Esther talk for this woman body, my people, una listen to wetin Esther talk for this woman body. Still yet, Esther, even yan Esther tana, all is lie. No wa mu yan ma gbe, ma ti te matter. Una listen, my people. Lady K, okhuo ne okpia wulo yọ ẹwẹ. Woman wey be say e dey kpai kpai men. All the men wey don knack am, e don kpai all of them. Woman wey don go prison for Belgium. Iran wẹ te Lizzy K, te ọ wa si Morocco, te ọ wa si evbare ne ọ fọfua, ne ogun gbuẹ. Whether three children, three papa, different, different junkie vbe Belgium. Iran ni mu wẹ, iran vbe ru wẹ ne iran vbe mu ẹko nuẹn. Ne u sunu wu. E pot pepper soup ne u le vbe restaurant si wẹ. Avbe ikpia ne u gbele, ọ ya lele ne pepper soup. E Lady K ne ọ gbele ikpia for a living. Ole kankan, wa sunu wu, ogun ọ gbe iyuẹ. Wa sunu wu Lady K. Wa sunu wu. Iwinna rẹ ọ khian bu wẹ yan. Wa ju wẹ mu uwu ne ọmọ mẹ bu a te wu. Uwu ne ọ te gbe ọmọ mẹ bu, wẹ khian, wẹ ọ ka wu. A i mu uwẹ ye otọ, a mu ọmọ mẹ bu yan wẹ. Wa sunu wu. Imẹ ma na ti gie owu wẹ, erha avbe iye uwẹ na wu nẹ. Erha avbe iye uwẹ na wu nẹ, imẹ ma na ti ya fi erhẹn ye owa wẹ. Mẹ suẹn gie owa. Wa gbe o. Mẹ ọ wẹ ne iye uwẹ fian wu, iye uwẹ na zẹn. Iran download mwẹ ne iran wẹ te iye uwẹ wa ka iye uwẹ. Ukpokpo iran ya gbe iye uwẹ. Iran i zẹ gbe iye uwẹ, gbe iye uwẹ, iran wẹ iye uwẹ ghi ye ke, ye azẹn, ọ ghi dee, Osanobua ligosọ ya na giẹn iye uwẹ. Iye uwẹ na de kodu ukhuan na de ye uwu eziki, iran na ye ukpokpo ya gbe iye uwẹ Lizzy. Wa gbe o, azẹn ne iye uwẹ fian nuẹn, ọ lọghọ wẹ na, ne a na miẹn wẹ te ẹni okpia ne u rhirhi lele, te ya wulo yọ wẹ wẹ. Wa sunu wu, wa gbe o, wẹ vbe dọnmwẹ ugu, uwa o, a. Ogun ọ gbe iye uwẹ, ovbi azẹn. Ovbi azẹn, uwẹ ne ọ wia, uwẹ ne ọ kẹkẹ. Uwẹ ne ọ kẹkẹ, uwẹ ne ọ gbele ikpia. Ne ọ gbele ikpia ya le pepper soup. Make una no go Lady K restaurant again for Belgium o. Te ọ gbele ikpia ya wẹ suya. Te ọ gbele ikpia, wẹ te ikpia wulo yọ ẹwẹ. E Lizzy K ọ ye gba ashawo. Ọ sẹ wẹ best friend wẹ, ọ na call mwẹ vbe owa na. Ọ wẹ e chief, e chief vbe Nigeria, wẹ ọ da fi irẹn nọ, wẹ ọ ma rre irẹn, wẹ ne ehọ ne uwa ya rẹn wẹ chief ni wa ma rre irẹn. U na wa lie kẹ, u na ya wẹ marriage ye chief ru. U na ya lie kẹ marriage ọse wẹ. Egbe uyinmwẹ dan ne ọmọ mẹ ebo vbe guẹ, ọ wẹ vbe guẹ. Ọ dẹrẹ ọ la wa ro. Ọ wu uwa, wa gualọ do bu uwa ne uwa sunu wu. Mẹ na ro wẹ ọmwa agbọn nọ, mẹ wẹ te ikpia wulo yọ ẹwẹ. Mẹ gha rẹn te imẹ a suẹn asaga wẹ. Mẹ ma rẹn, mẹ wẹ ọmwa agbọn wẹ khin. I ma wẹ ẹguo khin. I ma wẹ ne ọ gba ashawo mu ẹrerre fua ghe ọmwẹ vbe Belgium. Ẹ vbe na bata. Ẹ ne uwẹ na ye gha vbe Belgium ya na sẹ wẹ a re. U ghi ye gha. Try and come go kirikiri for Germany here. You no go come out. Emwẹmwẹ ni ne u wu mwẹ mwẹ ni, a die Germany. A die Germany. Morocco, ole Morocco, ole kankan, ole kankan. Lizzy K, wa mọ mẹ bo iran izẹ wa, iran izẹ wa wọn, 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 iran suẹn fi obọ ye egbe ohe. Wa eva wẹ lalu ọmọ mẹ bo. Wa lalu ọmọ mẹ ebo, useless girl. Alalue, Alalue. Ẹ tu lalu ọmọ mẹ ebo, ọsẹ ne u na rhie ye owa ọdọ rre. Alalue Lizzy K. Lizzy K ne ọ sun uwu ne ogugbera gbe iye uẹ ne u gbe o. Na me God give you, Lizzy K. Na me God give you. Wa gbe o. Nene chief ne iran gu vbe ya snatch na, chief vbe lẹfe wẹ. Vbe ọ rre uwẹ ni, uwẹ ni mwẹ tiger vbe uwẹ ra? Uwẹ ni mwẹ tiger, wa sun uwu. Wa gbe o. U biẹ three children, abi ọ ye vbe two children ya wọ mwẹ. Two children, two father. Iran wẹ ovbi wẹ ne ọ rre 30 years ni, ọ gha gbe uẹ fo vbe na, ọ gha gbe uẹ mu wẹ diguẹ. Ovbi wẹ gha si Morocco, wẹ si Morocco. Wẹ gha wẹ kankan, ovbi wẹ wẹ kankan. Ovbi wẹ a wọ mu wẹ diguẹ, wẹ ne u viọ obọ ghe odukhọmọ, ne u ye uwẹ wẹ biẹ. Ogun ọ gbe Lady K. Ogun ọ gbe uẹ. Mẹ mudia ghe wa vbe Don Prince. Wa ya mu edede. Wa gbe imẹ vbe saga. Wa ghi so, wa ghi gualọ ọmwa ne uwa do mu rre. Esther too much. Esther too gbasky. Esther too gbasky. Jerry wife, Jerry wife, only me one na squad. Only me one na the truth na take the saga una. Fake life. Iye igho ne ẹmwẹ igho vbe banki. Iye igho ne ọ ro ua. Iye igho ne ọ ye gbe ẹkpo ya gba ashawo. Iye igho ne ọ ro ua. Iye igho ne ọ ye 50 years ye mudia ye iwinna ukpo vbe Belgium. Iye igho ne ọ ye mu Papa Jiro. Iye igho ne ọ ro ua. Iye igho ne ikpia wulo yọ ẹwẹ. Iye igho ne ọ sun uwu. Wa de va wọ. Esther, wẹ wa do te ye na fẹfẹ fo. Wẹ wẹ ne iye igho guan. Wẹ wẹ ne guan. Wẹ wa ta le ya na, a na ye mu ẹbọ gbuẹ, ẹ ye wẹ ma ye miẹn. Wẹ ne ọ sunu na, the last warning a rhie ne uwẹ na. If you know say you no dey fear, on media now, make you mention Lizzy K name again. Ah, you no dey hear? On media, mention Lizzy K name again. If you know say you no dey fear. Yeah, last warning wẹ nẹ na, wẹ now, he don give you last warning. On media, if you no dey fear. Epa dọmọ. Woyọ. Dọmọ sa. Epa la wo wo de gbe kpe record na wẹ Esther Gbasky. Ọmọ eni a ye emwa ni ya ru ya screen record ẹre. La o. Avbe te, de ke nọ khin, avbe te Esther Gbasky. Esther na praise gbin wẹ Esther Gbasky. Ya, ọmọ eni hẹ ya ru. Vbene imẹ kpe ban. Edi ni ya record ẹre. Esther Gbasky wan collect, wẹ worry. Esther Gbasky wan collect. Vbene ke nọ khin, mẹ ke nọ khin o. Ya wulo yọ ẹwẹ. Iye igho ne ọ sun uwu. Wait, you guys. Oh, Esther Gbasky. Ah, Gbasky, vbọ na Gbasky? Gbasky ọ gbẹra gbe jẹ, vbọ na Gbasky? I don't know the area wey for plan, my house dey plan it. Vbe ọ rre uwẹ ni, uwẹ ni mwẹ tiger vbe uwẹ ra? Uwẹ ni mwẹ tiger, wa sun uwu. Wa gbe o. U biẹ three children, abi ọ ye vbe two children ya wọ mwẹ. Two children, two father. Iran wẹ ovbi wẹ ne ọ rre 30 years ni, ọ gha gbe uẹ fo. Wẹ ne ọ gie ọmwa, unu emọ wẹ mwẹ. Two children, two father wẹ mwẹ. Wẹ ne ọ gie ọmwa, ekhue mu wẹ. Wẹ ne ọ gie ọmwa wẹ mwẹ, two children, two father. And the useless father ne ọ gu wẹ rre evba, ọnii ọ nọ biẹ ọmọ vbe. Ọ ma miẹn ọmọ vbe biẹ. The fact one of the fact we say the Jerry need another pikin. Jerry man, Jerry no wan make business, only one pikin him get. You no fit born again, ni ka hui wẹ ko, hui wẹ wun mọ, hui wẹ wẹ ya wia gbu Esther. Vbene you wish wẹ wia, eri wẹ wẹ vbe wia. Edede wia gu mu wẹ nọ wia dia gbọn, edede dan. Edede dan, ovbi wẹ na ya viọ ovbi wẹ nọ wia, arua o. Arua o, they say this one na blind woman o. Arua o dan. Arua o no ria. E ma go vbe esan vbe nọ. Ẹ vbe esan ya o, vbe esan ni bu ma, wa ta. Na Esther talk am say mama na Esan o. Say this one na Esan woman. Na Esther talk am. Say this woman na Esan woman. Na wetin Esther talk. No be me talk am. So I believe say this one wey be winch, no mean say na all the Esan be winch o. Na this woman na be winch. Iran vbe rhie ẹmwẹ mwẹ kpa. Okhuo na yan aze. Esther wo vbe esan nọ. Ọvbọ sẹ yẹn na vbe, ne ọ na mu yẹn rria. Esther say mama na Esan woman o. Abi ma play the video wey for talk am? Ọ wẹ mu ghe yẹn gbe, wẹ ne ọ rhie bẹbọ rre. If Esther say I lie against her, make go bring juju. The mama na Esan woman. Abi you ovbi Esan ne u gbe o, evil people. Eh? Esan ne u gbe o. Ivbi Esan ni bun ma rẹn, iyuẹ na rhunmwuda uwẹ. Eh? Iyuẹ na rhunmwuda uwẹ. I love many Esan people. My wife is Esan woman. Don Prince is Esan man. Esan man mẹ ghi khin. I'm Esan man. You dey hear me so? Don Prince is not Esan man. Ọ rhia mẹ khin. Ọ rhia mẹ khin. Ọ rhia mẹ khin. Wa gbe mwẹ ọ rhia. But ọ rhia na, ọ na wa do rhia ẹvbo uwa. Rhunmwuda na do rhia ẹvbo uwa. Iye Esther, ogun gha gbuẹ. Oya, my sister, Alice khian. Ovbi na, ọ gha gbe ọmọ uwẹ diguẹ, ovbi wẹ gha si Morocco, wẹ si Morocco, wẹ gha wẹ kankan, ovbi wẹ wẹ kankan. Ovbi wẹ a wẹ ọmọ uwẹ diguẹ, wẹ ne u viọ obọ ghe odukhunmwu ọmọ ne u ye uwẹ wẹ biẹ. Ogun ọ gbuẹ Lady K. Ogun ọ gbuẹ, mẹ mudia ghe wa vbe Don Prince. Wa ya mu edede, wa gbe imẹ vbe saga. Wa ghi so, wa ghi gualọ ọmwa ne uwa do mu rre. Esther too much. Esther too gbasky. Esther too gbasky. Jerry wife, Jerry wife. Jerry wife, Jerry wife. Only me one na squad. Esther too gbasky. Jerry wife, Jerry wife. Only me one na squad. Only me one na the truth now take dey saga una. Fake life. Iwẹ ni a kpẹ iwẹ o. Gbasky. Jerry Ni a kpẹ. Too much. Esther too gbasky. Esther too gbasky. Jerry wife, Jerry wife. Only me one na squad. Only me. We gbasky. Ba wẹ sẹ. Ọ ghi gualọ ọmwa ne uwa do mu rre. Wẹ. Wẹ sẹ. Ni ye kpẹ nuẹ, ni ye kpẹ national anthem man o. Mẹ vbe saga. Ọ na mu ẹbọ la wa, wa ghi so, wa ghi gualọ ọmwa ne uwa do mu rre. Esther too much. Esther too gbasky. Esther too gbasky. Jerry wife, Jerry wife. Only me one na squad. Only me one na the truth now take dey saga una. Fake life. U collect any a? I collect ẹnẹ. Esther too gbasky, wẹ miẹn ẹbọ ne ọ de ye uwẹ uhunmwu. Esther too gbasky. Ni vbe release ẹbọ ọkpa mwẹ na. Ma still release one juju for him mama head. Ma release one juju for him mama head. Esther too gbasky. Esther, ni vbe release ẹbọ ọkpa. Ọkpa na later. Okay, koyo. Ni release ẹbọ ọkpa ijo hun, Esther too gbasky. Esther too gbasky. Ne ọ ghi ba wẹ oghe. Okay. Ne ọ ghi ba wẹ oghe, welcome. Ne ọ ghi ba wẹ oghe. Kọdọ. Kọdọ. Eghian na, ghian ye uhunmwu iran mu eghian na. Isẹ. Uhunmwu awawa ya biẹ khu. Isẹ o. One juju I dey release o. I na do ya gu ima wẹ ne ọ guan sọn na. Ọmwa na na gbẹn ne irẹn ye emwa na, kate kate yọ mu ẹn ladian vbe mudia kẹ. Wa ke gbe ọkhọe. Isẹ. A gha gie ọmwa huẹn ọmọ, a yọ ọghọ ọmọ zọ, a gie ọmwa huẹn ọviẹn, a yọ ọghọ ọmọ zọ. Wa lahọ. A gie miẹn okue hẹn vbe egbe. A gie miẹn okue wa bu hẹn ne ọkhọ vbe. Utu mwẹ dan. Edede ighe vbe owa unu kpẹ o. Edede dọ ighe vbe owa o. Ọwọ gulugulu lẹ dede azẹn. Ẹ ighe vbe owa unu kpẹ o. Una dey power tap for me, una dey power tap o. Dem and dem, mo na power tap abeg. Wa power tap ni ẹ restrict ma wa la ọ. Edede dan wu wa o mwẹ. Amẹbọ gbe wa wu wa o mwẹ, uzua. Amẹbọ gbe wa wu wa o mwẹ. A wẹ ye gulugulu. Edede dan. Edede dan ighe wa o. Ẹbọ a mu gbe uwa vbe ovbi wẹ na. Eh? Mama, you too much. Jimmy, if I just show this one, eh? You get some wey I go just show for here. The way TikTok go take restrict me, eh? Iji, mi a sọlọ, eh? Iji. Iji. Esther. Esther. Wa vbe emwi ava koko du ye. Wa iji. The picture Esther. Egbegbe. Wala. Esther ghi tọ. Wa ya koko. Jerry Makpa. Makpa wa vbe ẹbọ na, ẹbọ na, ẹbọ gbegbe. To say I go let me post, and they say I no post am. Wey Mr. Slap, I greet you. Na maybe Mr. Slap that. Ọ kpa nọ okhuo. U ya kan gbe. Mr. Slap, ẹ mẹ wa. No, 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 ya rhie ni wẹ ladian vbe social media. Emwi ọkpa ne ọ ma kpa ma eva. Uwu dori ọ gbe kadi, uwu dori ọ ha gbọma ni o. Wa ya perform egbe, wa gbe yọ. Push. Egbe gbẹli kan, a kan di ẹ wa gbere picture ghe. Esther. Oh, azọn hin Esther. Ghe ne uwa rhie life wẹ ru emwi. If you see the juju Esther, you no go chop. Me na post juju na Esther, wẹ rhie evbare. Iji. If your husband see this juju, ẹ ghi zẹ kia yu ọre, ya bẹghe the picture wẹ bọ. Agbọn wẹ je na Esther. Gha agbọn wẹ je na. Ma play other juju again. Iji. Iji Esther. Ẹ o. Ighogho. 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 Wẹ nẹ. Mẹ nẹ Elizabeth. Nọ ye Lizzy K vbe Belgium. I na de na. Ẹmwẹ oghe na ba mwẹ re. Ẹmwẹ oghe ugiasẹ na mu do. Ighogho, I like egbe, ẹbọ na bẹ I like isẹ. Ighogho. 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 Wẹ nẹ. Ẹzẹ. Eli koko ro wa, ro wa, ro wa, ro wa. Thank you. Ligogo, eligogo ro wa wẹ. Esther, they say you now you dey fat, dey fat, dey fat. That's why you want to buy o. Ligogo na, I want here gbọmwa. E go make you dey fat. You think say you dey enjoy. Mẹ nẹ. Ighogho. Ighogho. He say, "Oh, two." Ighogho. Oh, two, two. Ighogho. Ighogho. Wẹ nẹ. Mẹ nẹ Elizabeth. Nọ ye Lizzy K vbe Ighogho. I na de na. Ẹmwẹ oghe na ba mwẹ re. Ẹmwẹ oghe ugiasẹ na mu do mwẹ uhunmwu. Ẹ na de do tie ẹbọ na. Ide na de na na wa la wo ẹbọ na ni han ti na. I gha wẹ wa gbe mwẹ. I ma na wẹ ke ni zẹ ba mwẹ ya fẹfẹfẹ, vbene ya ta, wa ni na ta, iran na du ko nia fẹfẹ. Wa ya gbele iran o. Ẹ na de na na, mẹ gha kpa eva. I gha egbe wa de vbe Esther, talk to the lie. I na je ghan jọ. No dey lie for people body again. Ọmọ zuọ, wa i gha to ghe mwẹ gbe, ẹbọ gbugbe gbu wa. I ma je ghan. Ẹbọ gbugbe gbu wa. Frank Omozuo, ẹbọ gbugbe gbu ẹ. Wẹ mẹ ghi gbọmwa wa nẹ, a do mu mwẹ ye ghan. I gha do ẹre ye. Ọmwa ni nọ zẹ ba mwẹ wẹ iwẹ ni. Ikoko ya gbẹ. Ya gbẹ gbigbi owa, ẹ gbẹ gbigbi kore. A ya si mwẹ ye ye. Emwi ọmọ ẹdọ ya mu jọ gbe. U gbẹ kun tuorre. Oye Lizzy K rhie ova. Ikpe ha wu. Ikpe ha gha ye wẹ. Ikoko u gbe mwẹ. Ẹ o, ikpe ha na wu dọ mwẹ wẹ, a wu ikpe ha wu dọ mwẹ wẹ. Owa ni iran na ta, ọmwa ne ọ mu gie vbe social media. Ọ na wu ikpe ha wu dọ mwẹ wẹ. Ke emwa ni ta, emwa fẹfẹfẹ ne u rhie unu yọ ne ọ ya ta wẹ ikpe ha gele wu dọ mwẹ wẹ. Ikoko, u ya gbe iran, emwi ne ọ gbe iran, u ya mu ne iran. Ihoho. Ihoho. Emwi ọmọ ẹdan, stroke. Emwi na fẹfẹfẹ ne ọ ghi rre agbọn na fẹfẹfẹ na ghi miẹn, na gha si mwẹ miẹn, e cancer, u ya mu ne iran. Mu ne iran vbe owiẹ, mu ne iran vbe avan, mu ne iran vbe asọn. Mẹ gha vbe wẹ, ẹmwẹ ne iran accuse mwẹ yi na, vbe mu ne imẹ. Wawa, see why I for like the juju. See why I for like the juju. He say if she still do wetin they talk against am, make the thing still affect am. Na there I for like the juju. Now I know say Lihoho go work. Na there I know say Lihoho go work. Na there me know say Ihoho will work. He swear, he say wetin the Esther and Frank Omozuo and others talk against her, if na true, make Ihoho still come. Una listen to this area well. I really appreciate this area. Sa, u ya mu ne iran. Mu ne iran vbe owiẹ, mu ne iran vbe avan, mu ne iran vbe asọn. Mẹ gha vbe wẹ, ẹmwẹ ne iran accuse mwẹ yi na, vbe mu ne imẹ. Ẹ o ye ye, emwi na na ima kpa ma eva, a do zẹ ba mwẹ. Ikoko, wa gbe iran vbe owiẹ, wa gbe iran vbe ota, wa gbe iran vbe ẹdẹ avbe yọrre. La oghogho ne u mudia mẹ, ne u ya si mwẹ oseghe na mẹ, usi na, ne ọ vbe na mu ẹmwẹ uhunmwu rre. Ẹ i re do tie ẹbọ na yi o. Answer. Ọ gha sẹ nuẹn o. Ọ na to nuẹn. U na to mẹ. I do dẹ wẹ ya kpọnmwẹ wẹ. Dẹ wẹ ne ọ họn vbe erha iye. So, that's Ikhokho, ọni ọghe Ikhokho, juju many. I no fit, because many dey wey dey sage, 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 gha gbelele, ọ sẹ ne gbe ya. So, my people, may I see whether they send me more message again. If you put here now, oh, Osaso. I'll play this one. Oh. Hey, Ije Jerry. Hey, it's about to go down. I want Ije Jerry. Hey, Ije Jerry. Jerry, listen to this audio one place. Oh. Jerry, one ya di ona ni akpe na. Jerry, you are not hearing me. Listen to this audio. I ma te iju a ta na, Jerry. I ma te oni yi te iju ẹ. Ọ de vbe saga na yi te iju ẹ, na ri na Jerry. Jerry, listen to this audio. Jerry, listen to this audio. Jerry, you are not hearing me. Oh, Esther Muweri, ya, uwẹ na ta. Matter na, you want to, of course, it try ni mu iju ẹ le, matter na. They try ni mu iju ẹ le. Ọ je vbe edede na ma kue. Edede da na ma kue. Ọ si iju ẹ le saga na. Ọ gele si ẹ. A expose iju ẹ na. First listen to this warning. Wa ma na ri last warning na. Obu wa ini. Wa listen. Iye, vbe a tie ke do wu. Ihọn, iye Jerry. Ni ka mu iye ladian, ni a ta, ni a ọmwa na te iye Jerry. Mona look mama. Agije. Ije na, ina. Jerry ghi iju ẹ. Jerry ghi iju ẹ. This is your mother. Iju ẹ na hina Jerry. I te rhie obọ sẹ kha nuẹn Jerry. I te rhie obọ sẹ kha nuẹn. Since wo wa. U ma ti gu Esther guan na zuọ, a zuọ. Avbe picture ya nọ, ma wẹ ne delete rhọkpa, wẹ tu, wẹ ma vbe delete wẹ, wa ye ru yan. Now, listen to the message about your mother. The saga go rọrọrọ. Wa zegbe, listen. Na Mama Jerry be this one so. Jerry, Esther husband. Esther husband, akpakọn rrie ogui. Na mama be this o, eh. Na i mama be this o, eh. Esther husband, na i mama be this o, eh. Esther husband, na i mama be this o, eh. Na i mama be this o, eh. Mona listen to wetin this voice call wan play against the mama. Mona listen. Iye, vbe a tie ke do wu. Ihọn, iye Jerry, ọ ke wu ihọn, and wẹ ghi ihọn, ma ya gba ladian ne evba kugbe. Ihọn iye Jerry, ihọn vbene iye Jerry ya wu. Wẹ ghi rẹn. You understand? So, mẹ wan, take time. Take time. Jerry, vbene iju ẹ ya wu ẹ, a do talọ mẹ ma. Jerry, wẹ ghe esaga na ka vbe si Esther wẹ ladian, a do mwẹ vbene Esther ya la ẹvbo ebo ẹ. Esaga na, a do mwẹ vbene Esther ya la ẹvbo ebo ẹ. Esaga na, a do mwẹ wẹ David vbe Esther ya ka mwẹ uma ne iran ru kugbe. Esaga na ka vbe si ọnii ladian. Esaga na vbe do si iju ẹ ladian na. Vbene iju ẹ ya wu, a do tae. Emwi ne ọ gbe iju ẹ, a do tae. Ẹghẹ ede. Since u ma ni rhie iju ẹ na lẹ, ediẹn dọ gha gbe iju ẹ na, Jerry. Jerry, ediẹn dọ gha gbe iju ẹ. Since u ma ni rhie iju ẹ lẹ, listen to mama. Listen to. Iye, vbe a tie ke do wu. Ihọn, iye Jerry, ọ ke wu ihọn, and wẹ ghi ihọn, ma ya gba ladian ne evba kugbe. Ihọn iye Jerry, ihọn vbene iye Jerry ya wu. Wẹ ghi rẹn. You understand? So, mẹ wan, take time. Take time. I'm telling you, take time. Emwi a ni rẹn vbe egbe suẹn agbele ya ladian. I know all your family. Irẹn emwi ne uwẹ, emwi ne uwẹ ghi ma rẹn ni, irẹn ya. You understand? Irẹn ye, wẹ ghi rẹn ye Jerry. Ma ya ka gba ladian na officer's mess ya wan nọ. Emwi a fẹfẹfẹ ni rẹn, I will start bringing it out. zẹ mwẹ obọ vbe ẹkun, tama Esther wẹ ne ọ la owa vbe egbe mwẹ, ne ọ werriegbe suẹn mwẹ. Otherwise, I ya owa ẹre, ọ fall out vbene ọ ya wu ẹ, I ya fall out, wẹ ne iran mwẹ wan. Are you ready to hear? Avbe fans vbe khuerre mwa. Are you ready to hear the latest story of Mama Jerry? I tell Lalame. If you are ready to hear, say yes. Yeah, oh, they are not hearing me. If you are ready to hear how Mama Jerry take pa, say yes. If you are not ready to hear, say Ogun Ogbije Jerry. If you are not ready to hear, say Ogun Ogbije Jerry. If you are ready to hear, say yes. Hello, ya kwe ho. Hello, they are not hearing me. They are not hearing me. Very soon now, we will now expose Mama Jerry. I take bye. Wa monitor Esther. Wa monitor. Ọ wẹ gbe wa pẹ, if you mention Lizzy K, wa fi video ni gu mwẹ. Wa fian gu mwẹ, ọ wa wu pẹ, if na ye Li, if na ye Li, no be even Lizzy, anything Li, Li, if na ye Li for a man. Ọ ma tie Lizzy K. Ọ tie, only Li, if na ye Li, wa tama mwẹ. Wa tama mwẹ. I'm very interested in this woman's story. I'm very interested in this woman's story because for a very long time, I've been protecting these people because why? Because of one side. Since Jerry zua, I go yeye family. Jerry, since u zua, ijue, egbijua khian la na. I ke egbijua kpa, a la David egbe, a zan uwa the social media. The whole world will know the evil you people be for this media. Emwi ne ọ gbe iyuẹ na, a rere rẹn very soon. Emwi ne ọ gbe iyuẹ Jerry, a rere rẹn very soon. And Esther will be very happy. Esther want to know ne ọ gbe iyuẹ. Baby elephant, mẹ like iye gbe. Iye must to do wẹ, so that make na emwi ne ọ gbe iyuẹ na. Esther, I like you, ya condemn me family ni Esther. Continue to condemn. Baby elephant, when you ya condemn me family na, I like egbe Esther. Wa wa na gba. Oh, e den do ga gbo. Enikaro mu wẹ, wẹ do condemn me family na, Esther. Esther Tosho, enikaro mu wẹ rre, ne u ke wi vo vbe media, enika ya bless wẹ na to condemn your family. Bẹghe u yeye David na, wa la egbe na, want to enter your husband body. Listen to voice record. Listen to voice record. Iye, vbe a tie ke do wu, ihọẹn, iye Jerry, ọ ke wu ihọẹn, and wẹ ghi ihọẹn, ma ya gba ladian nẹ, de vbe kugbe nẹ. Irẹn iye Jerry, irẹn vbene iye Jerry ya wu, wẹ ghi irẹn, you understand? So, mẹ wẹn, take time. Take time. I'm telling you, take time. Emwi a ni irẹn vbe egbe suẹn agbele ya ladian. I know all your family. Irẹn emwi ne uwẹ, emwi ne uwẹ ghi ma rẹn ni, irẹn ya. You understand? Irẹn ye, wẹ ghi irẹn ye Jerry. Ma ya ka gba ladian na officers mess ya wan nọ. Emwi fẹfẹfẹ ni irẹn, I will start bringing it out. Wa. Zẹ ọmọ obọ vbe ẹkun. Ọ wẹ iran vbe iye Jerry ka je officers mess ya enjoy nẹ. Una no know officers mess for Benin? Where big, big men dey go, officers mess, I no know am. All those big, big politicians, big, big police, big, big people, officers mess, wa ma rẹn. Ọ wẹ iran vbe iye Jerry ya rrie ọkhuẹ nẹ wa. Ẹghẹ ne ọ ma na fian wu. Iye Jerry, emwi ne u ye, wa rẹn wu ya rrie ọkhuẹ nẹ evba, do guan iye Jerry. Iye Jerry do guan. Ne Zaza ghẹ la egbe vbe ẹrinmwi, do guan. Ayọn gha gbe ne u ya wọn officers mess. Wẹ ma miẹn emwi. Ayọn ne u ya wọn officers mess ni, ọ gha de gbe wẹ, emwi ne u ye ni. I wa yan ọda ne u ya wọn ni. Ọ gha de gbe wẹ vbe owiẹ, ọ gha de gbe. Uwu, I te wi gbe. Esther si wẹ khian, I te wi gbe. I te wi gbe. Ah, Esther, Osanobua wẹ sẹ, ne a ti condemn family na. Wẹ sẹ, ne a ti condemn family na. Ya sẹ egbe family wẹ sẹ, u condemn ya. Vbene uwa ya ke destroy family na, Osanobua wẹ sẹ. Jerry, ẹ kpa sẹ Esther, eh. Jerry, u gha kpa sẹ Esther, oguọ gha gbe. Jerry, u gha kpa sẹ Esther, eh. Ediẹdẹ gha gbe, owiẹ ediẹdẹ gha gbe. Jerry, wẹ wa rre evba, you are born to suffer. Uwẹ vbe tu wẹ, uwẹ suffer, wẹ ma rẹn. Young boy like you, might say 45 years. You are not say 50 years in Jerry. Jerry, you are not up to 45 years. You old pass yourself. Uzua. See the way you old. Young boy. Young boy. See the way you old. Young boy, ya mu picture ne u ya young, ya mu ladian ne wa do bẹghe. Wey you young, wey you know Esther. Very young boy. U wa Esther ne ọ wa ru ne diọn mwa. Evbare, wẹ, a miẹn evbare gbe, u ye kankankan, vbene u rhie evbare sẹ, ukpevba, vbe owa, u ye kankankan, a miẹn evbare gbe, akọn erhunmwu, uzua, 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 ẹwe. Na, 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 a do expose you. They want to expose your mother. If una no sound dey fear, una insult Lizzy K again. Everywhere, rọ, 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 rọ. I dey stop this saga is continuously. Maybe avbe picture so na ma rẹn, emwi so na ma rẹn, Lizzy K do kun ya gi ma. Avbe kene Israel yo, wi Israel vbe ya, Lizzy K do kun ya rre. A kun ya rre. Na mẹ kene ti gbe iju na se. Na mẹ kene ti gbe iju na se, avbe tuẹn ya Jerry. Na viọ obọ nian vbe media na. Emwi ne Esther miẹn ne uwẹ vbe miẹn ọẹn. Because Esther irẹn do rhia, ẹ tọ do dọlọ yi. Irẹn do rhia vbe family ni. So, ọ miẹn obọ ya condemn. Ọmwa ne ọ stop Esther ne condemn family ni. Edin dọ gha gbe, ogun ọ gha gbe. Ọmwa ne ọ stop Esther ne condemn family ni, ogun ọba gha gbe. My people, una listen. Iye, vbe a tie ke do wu, ihọẹn, iye Jerry, ọ ke wu ihọẹn, and wẹ ghi ihọẹn, ma ya gba ladian nẹ, evbare kugbe nẹ. Irẹn iye Jerry, irẹn vbene iye Jerry ya wu, wẹ ghi rẹn, you understand? So, mẹ wẹn, take time, take time, I'm telling you, take time. Emwi a ni irẹn vbe gbe suẹn agbele ya ladian, I know all your family. Irẹn emwi ne uwẹ, emwi ne uwẹ ghi ma rẹn ni, irẹn ya. You understand? Irẹn ye, wẹ ghi irẹn ye Jerry. Ma ya ka gba ladian na officers mess ya wan yọn. Emwi fẹfẹfẹ ni irẹn, I will start bringing it out. Zọmọ bọ vbe ẹkun, ka mẹ sa wẹ ne ọ la owa vbe egbe mwẹ, ne ọ rẹn werriegbe suẹn mwẹ. Otherwise, I ya owa ẹre, ọ fall out vbene ọ ya wu ẹre, I ya fall out. Wẹ ne iran mwẹ wan, I am telling you. Wa mwẹ wan, wa mwẹ wan, I am telling you. You know what I know, I know what you know. Take time. That is Mama Lizzy K. He sent strong message to Esther. He sent strong message to Jerry. Ọ send ẹguae eva. He send agi two of una. Hey! Social media is about to scatter. Everywhere wan rọ, rọ, rọ. I say this motor wan enter, so everywhere wan rọ, rọ, rọ. Make I play small for Esther yesterday. As I beat am yesterday, more I hear small of wetin come dey talk yesterday. Obọ mwẹ die. In short, make I quick play this video for una. Una see Mommy Lizzy K and Ọmọmebo, dem dey enjoy. Dem dey enjoy. Ọdọ ya gbọvọ iran, but dem dey Naija dey enjoy. So, I plan for una. I say, Harry, sister, I want make you dance. Nigeria, oh. Dance for me. Okay now. I am a dancer. Go. Let us go. Okay, Akurana. Kuluya, kuluya, kelele, kuluya, kuluya, kelele, kuluya. Iya, iya. Oh, they are jealous of them. They are jealous of them. They dey buy ticket to go Naija, they enjoy, they live life. Wa wa so, wa wa so. We, am I gbẹgbẹ ne Lizzy K ke Nigeria re? He don still go Nigeria now, and he don still come back now. Ọ jo wa na jugbo. Ọ jo wa na jugbo. Ọ jo wa na jugbo. Eh? Wa ni ta na. Ọ jo wa vbe na jugbo. Ẹ wa gbọvọ iran ba na, emwi ọ vbe rrọọ. Eh? Ọ jo wa vbe na jugbo. This is iran Ọmọmebo. Uwa so kẹkan. Wa ti fi ẹwe rriẹ. Ọmwa na wẹ ẹmwẹ ọnrẹn, a wẹ ẹmwẹ ọnrẹn nẹ. Wa ti fi ẹwe rriẹ ghian.